If you are listening over the radio, you are sharing the services of the First Baptist Church in this queenly city. Are en mi ausening ei afanafan a tik won radio, wewen pwe ka ausening o fitikich non ach fansoun fan ikei lon ewe First Baptist Church lon Dallas, Texas, ei tenenim mi lap. And we always read out loud together God's Word. And tonight, our passage is the background and the context of the message. Iwe, kich ikei lon ach ei fen, sia soun chufengen le anneani seni an Kot kapas fan osomong. O nepwinei, ekkei wokisin sipwe chufengen le anneanir, ra fis pwe ewe poraus mwirin itelapen ach afanafan. The title of the sermon is Five Lost Brethren, and the text is Luke, the third gospel, Luke, and we shall begin reading in the 16th chapter at verse 19. Itelapen ach afanafan nepwinei, Nimmon Pwipwi mi Mwanecheno. O ach afanafan a feito seni ekkei wokisin lon puken Luke, ewe aunungatin puk lon Testament mi Fo, Luke sopun 16, poputa lon wokisin 19. All of us take our Bibles and turn to Luke chapter 16, beginning at verse 19. And if your neighbor does not have his Bible, share yours with him, and all of us read it out loud together. Kich meinisin sipwe wau nouch Paipen, suki ngeni puken Luke sopun 16, poputa won wokisin 19. Ika pwe ewe chon mommot unukum ese wou ren noun Paipen, iwe, kopwe kamoch noum Paipen pwe ami ruemon oupwe tongeni annea fengen seni. Kich meinisin sipwe chufengen le anneani ekkei wokisin fan osomong. Luke 16, beginning at verse 19, reading to the end of the chapter. Now all of us together. There was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen, and fared sumptuously every day. And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate full of sores, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died, and was carried by the angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. And in hell he lift up his eyes, being in torments, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus, that he may dip the tip of his finger in water, and cool my tongue, for I am tormented in this flame. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receivedst thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and thou art tormented. And beside all this, between us and you there is a great gulf fixed, so that they which would pass from hence to you cannot, neither can they pass to us that would come from thence. Then he said, I pray thee therefore, father, that thou wouldest send him to my father's house. For I have five brethren, that he may testify unto them, lest they also come into this place of torment. Abraham saith unto him, They have Moses and the prophets, let them hear them. And he said, Nay, father Abraham, but if one went unto them from the dead, they will repent. And he said unto him, If they hear not Moses and the prophets, neither will they be persuaded, though one rose from the dead. Luk sopun 16, wokisin 19 feino ngeni nesoponon ewe sapun. Ekkei wokisin ra apasa, A wor emon mwan mi pisekisek, a ufouf uf mi parechon me uf mi pwech o pwetete. Iteiten ran a chok eingano usun chommongun woun. Nge a pwan wor emon mwan chon chewan itan Lazarus. Inisin a kuno ren rup, nge a kokkon ren asamen tittin imwen ewe mi pisekisek ewe. Pun a mochen epwe mongo ekkewe moromoren mongo mi moretiw me won an ewe mwan mi pisekisek ewe chepen. Fen pwan soposopono, ekkewe mo konak nge ra feito o chonawei rupun kewe. Iwe a fis pwe ewe chon chewan a mano, nge ekkewe chon nang ra pwisieno i lon lenien ekkewe atefon ren pechen Abraham. Ewe mwan mi pisekisek a pwan mano o peiaseno. Lupwen a nom lon ewe lenien ekkei, hell, a fokkun watte an riaffou. Iwe a nenneta o kuna Abraham a nom toaueno, nge Lazarus a mot arun pechen. Mwirin a kokko o apasa, Semei Abraham, kopwe kirikiroch ngeniei. Kopwe okunou Lazarus pwe epwe tikinong ununen efoch achefan lon konik, pwe epwe apatapata chonawei, pun ngang ua riaffou lon ei ekkei. Nge Abraham a apasa, Nei, chechemeni pwe lupwen fansoun om we chuen manau, ka angei om kewe mettoch mi murinno, nge Lazarus a angei ekkewe mettoch mi ngau. Nge iei i a kinamwe me ikei, nge en ka riaffou. Nge pwan och me nukunei, a wor eu pwang mi fokkun pwangemmong a nom nefinach, am me ikei, nge en me ikena. Ei pwang a foruno pwe esap wor epwe tongeni nuch ang won. Ina minne chokkana mi mochen repwe feiniu rem seni ikei, resap tongeni. Nge chokkana mi mochen feito rem seni ikena, resap pwan tongeni. Mwirin atewe a apasa, Iwe ina pwata ua tingor mamau ngonuk, semei, pwe kopwe tinalo Lazarus ngeni chon neimwen semei we. Pun mi wor nimmon pwi kana, nge i epwe fonor pwe resap pwan feito lon ei lenien riaffou. Abraham a ureni i, A wor rer makkeien Moses me ekkewe soufos kewe puk. Likitireno pwe repwe ausening ngeni minne ekkewe puk ra apasa. Nge atewe a apasa, Apwi, semei Abraham, are emon epwe feino rer seni ewe lenien sotup, iwe repwe siwini ar ekiek. Nge Abraham a apasa ngeni atewe, Are resap ausening ngeni ekkewe puk makkeien Moses me ekkewe soufos, iwe resap pwan nukunuk ika mo emon mi manausefan seni mano epwe peser. And from the reading of this story from the lips of our Lord, you can easily see the burden of the message tonight. For I have five brethren. Iwe, seni ach anneani ei poraus a torikich seni awan ach ewe Samon Jises, i ewe a wisen aporausa, a mecheres ngenikich ach sipwe kuna itenapen mongun ewe afanafan nepwinei. Mi wor nimmon pwi kana. Those words are so nominal. They are so ordinary and commonplace. There are many people who could say those simple words, "I have five brothers. I have five boys who are with me in this family." Ekkana fos ra fis pwe fos sia oruni le rongorong. Kapas ese nifinifin ion epwe tongeni pwarata fan iten manauan. Mi wor chommong aramas repwe tongeni apasa ekkana chok fos. Mi wor nimmon pwi kana. Mi wor nimmon anuon ir ra fitiei le nonnom non ai ei famini. The words are very ordinary, but their significance lies not in the language itself, but it lies in the one who said it. For this is a man in torment. Ekkana kapas ra fis pwe kapas sipwe tongeni rongorong iteiten ran ese nifinifin. Nge auchean, ese nom lon tichikin ekkana kapas, pwe a nonnom ren ewe a wisen pwarata. Pun ewe mwan a pwarata ekkei kapas, i emon mwan mi nonnom lon riaffou lon ewe hell. He speaks to us from the depths, dark and fearful, of the dreaded abyss beyond the judgment of Almighty God. I a kapas ngenikich seni lon ena pwang ese wor epin, ewe pwang mi rochopwak o anonnon o eniwokus. A angei an kapung seni ewe Kot mi unusan tekia, o i a nonnom lon ewe ekkei ese kun. Do you ever think, how is it that these would speak to us who have preceded us into that other land beyond the grave? What would they say to us? Could they speak to us? Ifa usun, en ka fen ekiekin kapas eis non netipom, ika epwe met ekkewe mi fen akkom mwach le mano repwe apasa ngenikich, are repwe tongeni fos ngenikich seni lon ewe peias? Meta repwe apasa ngenikich, are ir mei ochun kapas ngenikich? When I was in school in Waco, in Baylor, just beyond the university, is a very large and beautifully kept cemetery. In the eventide, many days, I would walk through that cemetery. Le aluweli fansoun ai ua fiti college, ekis chok towaulo seni am na college nge mei wor eu watten lenien peias. A men chommong ekkewe aramas ra peias ikenan. Iwe fan chommong otun nekunion, ngang ua pwereno upwe fefetan lein ekkewe peias. And in the center of it are two very large statues. One is erected at the foot of the grave of a man named Dr. Wallace. I know nothing about him. Dr. Wallace, his name there, Wallace, MD, LLD, Dr. Wallace. And the other is at the grave of Governor Coke of the state of Texas. Nukanapen ena watten nenien peias, nge mei wor peiasen ruemon mwan. Iwe, arun pechen ekkana ru peias, a wor ru nios ra fis pwe ununun ekkana mwan mi mano. Eu kana peias fiti ununun we, e makketa won ewe it, Dr. Wallace. Ese fokkun wor och porausan atewe mi mak, pwe fokkun ina chok, Dr. Wallace, emon doctor. Iwe ena eu peias, peiasen ena emon mwan, mi pwan wor ununun we a pwan uta unukun pechen ewe peias. Ena eu nios a fis pwe niosun ewe mwan mi peias ikenan, governor, emon governor non Texas me nom, Governor Coke. The two statues are very impressive. They are about 30 feet apart, and they stand there and have through these years and years, eye to eye, heart to heart, breast to breast, face to face. Ekkana ru nios, niosun ekkana ruemon mwan, ra men fokkun amwarar ach nengenir. Ra toau fesen won ina epwe 30 feet. Nge ra uta ikenan, fokkun uta fengen chok non ekkei chommong chommong ier. Ra nenne fengen, sape fengen, ekkana ruemon mwan niosur mi nom ikenan. And so many times in walking by, I would stand between them and look at Dr. Wallace and look at Governor Coke. And as they faced one another, I would often think, what would they say? Could their lips speak? could their mouths and tongues frame words and language, what would they say? O fan chommong, lupwen ai ua fefetan nein ekkana peias, ua tori peiasen ekkana ruemon mwan ren ekkana ruemon nios, o ua uta ikenan nukanapan ekkewe ru nios. Ua nengeni niosun Doctor Wallace, ua pwan nengeni niosun Governor Coke, o lupwen ekkana ru niosun kana ruemon mwan ra uta le sapefengeni chok, ngang ua kan ekieki, ika pwe ekkei ruemon mwan ra tongeni kapas, epwe met ena repwe apasa ikenai? Ika tinnawer pwan chonnawer epwe tongeni fos, met ir repwe apasa? We have here in the story told by our Lord a voice from the depths of torment. And what he says is this: I am hopelessly lost, forever undone. I have sinned away my day of grace. For me the sun has set, life in earth has ended, and I'm lost. But, he says, forgetting me, remember I have five brothers who are there with you, and remember them, my five brothers. Ikei lon ei poraus ach Samon Jises a aporausa ngenikich, mi wor ei mongungu a kapas ngenikich seni non ewe lenien riaffou mi anonnon. O iei met ei mwan a pwarata: Ngang ua unusen pout mwanino. Ese wor ai epinukunuk, ngang usap chuen tongeni kuna manau. Ua fen tipis ngeni Kot, o ese chuen toriei an Kot umoumoch. Fan itei, a fen tuputiw ewe akkar. Manauei won fonufan a fen much. O ngang ua mwanecheno. Ua pout mwanino. Nge ei mwan a apasa, me nukuno usun ngang. Nge kepwe chechemeni, chechemeni pwe mi wor nimmon pwi kewe. Ir mi chok chuen manau rem won fonufan. Chechemeni ir, pwi kana nimmon. Such a voice from the depths of the abyss, speaking these simple and plain words, but all the weight of their content. Mwa met ren ei mongungu a kapas ngenikich seni fainon non ewe lenien riaffou. A pwarata ekkei kapas mi mecheres o fatafatoch. Nge ifa me choun auchean ekkei kapas? First, he says, they are here with us. We know them. We call their names. Akkom ei mwan a apasa, pwin kana ra nonnom ikei rech. Sia sinei ir, sia kokkori iter. They are our friends. They are our neighbors. They are people with whom sometimes we do business. Ir chiechiach. Ir chon oruch. Ir ekkana aramas sia fori business rer me fan ekkoch. Sometimes they may come into our house. Sometimes we go to their homes. Fan ekkoch, eni ra chuto rech non imwach. Fan ekkoch, eni sia feino kapong ngenir non imwer. Sometimes it might be he is your husband. It could be one of those boys is yours, your child. Fan ekkoch, eni a tufich pwe emon ekkei pwipwi ina i punuom. Eni emon ekkana at, i emon noum, wesewesen noum. They are here with us. And as such, life assumes a responsibility beyond what we're able to bear without the sustaining presence and guiding wisdom of God. Ir ra nonnom ikei rech. O ina pwata a men watte wisach non manauach. A watte seni met sipwe tongeni pwisin mwarei, ika ewe Samon mi Napanap esap emwenikich o anisikich. All the seriousness of responsibility God has given to us because of these who face immortality, eternity. And as these five brothers for whom this man pleads from the depths of the abyss, they are lost, they are lost. Ifa me watten ei wis me ei angang Kot a ewisa ngenikich? Popun ren chokkei mi nonnom ikei rech, ra fetan ngeni ar repwe mano. Ra fetan ngeni ar repwe feino ngeni eu me lein ekkewe ru leni. O usun ekkei nimmon pwipwi, ei mwan a tingor mamau fan asengesir seni lon ewe ekkei. Usun chok ekkana nimmon pwipwi, ir ra mwanecheno, ra pout mwanino. I sometimes think of the responsibility of pilots who fly these airplanes across this continent. Fan ekkoch ua ekieki usun ewe watten wis a wor ren ekkan mwan ra wisen uwou sepenin. If a pilot has a cargo plane and his wares, his burden is metal or wood or stone, the responsibility might not be so heavy. But when a pilot takes his seat there in the nose of that plane, and back of him are sometimes 150, 160, and in some instances, 190 passengers. Ah, the weight of the responsibility of the pilot as he takes his seat, and the souls of these that ride with him through the sky are on his hands. Ika emon mwan a uwou sepenin, o ewe sepenin a fis pwe efoch sein cargo. Masouen non ewe sepenin a fis pwe pisek e for seni ira, mecha, ika simen. Iwe, eni wisan ena pilot ese kon nien chou. Nge lupwen fansoun emon mwan chon uwou sepenin a tota won ena sepenin o mommot won ewe nenien kasi, nge lukusakurun non nenien pasin a wor 150, 160, neman eta ngeni 190 kena passenger. Iwe nge lon na fansoun, a ifa me watten ewe angang, ewe wis, mi nom won afarin ena pilot, lupwen i a mommot ne uwei ewe sepenin. Ngunun ekkana aramas ra fiti i le akkas fan nang, ra nonnom lon poun. I had a dear friend that I met at the Y who was a pilot of one of these great continental airlines. And he was stationed here in Dallas and lived here in Dallas. Fan eu mei wor emon chiechiei mi fokkun achengicheng rei. Am aua akkom chufengen lon ewe gym. Atena i emon pilot fan iten Continental, a uwou efoch kena sepenin mi watte. Ena mwan a station ikei lon Dallas, a nonnom ikei lon ei tenenim. And I don't know why it was, but he and I would often argue with one another about drinking. Use sinei ika epwe fen pwata, nge fan chommong ngang me chienei na aua anini fengen nefinem usun sakau. He was very much in favor of what he called personal liberty to drink. Drink alcohol, drink whiskey. And I was very much not in favor of it. Ena mwan A enletin efich an a tongeni wor an ngas ne unumi sakau are pwe a mochen. A mochen unumi sakau, a mochen unumi whisky. O ngang ua fokkun u ngeni an epwe unumi sakau. And I don't know why, but every time I'd see him, why, we'd get into some kind of an argument over drinking liquor. And one of my arguments with him always was that as a pilot, the last thing in the world he ought to do is to argue for drinking liquor. Use fen sinei ika epwe pwata, nge usun pwe fansoun meinisin nupwen am aipwe chufengen, epwe chok fis pwe am aipwe anini fengen usun unumi sakau. Iwe eu kewe mettoch ua kan soun apasa le anini ngeni atena o pesei pwe epwe kouno me un sakau, a fis pwe ai ureni pwe i emon pilot. O pokiten auchean wisan an, mi fen fokkun auchea pwe esap mo nge ekiekin angei eoch sakau, pun fen i emon pilot, a uwei passenger won sepenin. But he would say to me, now, I never drink on the job. I'm always sober when I climb into that cockpit. Nge atewe epwe chok ponuen ngeniei, ngang use i un sakau lupwen ua feino angang. Esap fokkun wor ai upwe tongeni sakau lupwen ai tota won ewe lenien kasi nefon ewe sepenin. But I said to him, it may be that you are sober. You think you are when you climb into that airplane. But if I were a passenger seated back of you, I would feel much more comfortable in my heart if I knew that you did not drink, because a responsibility is upon you beyond yourself. You have a responsibility to your passengers. Nge ngang ua ureni i, eni mei tufich nge en kese i sakau lupwen ka tota won ewe sepenin pwe kepwe wisen uwou. Nge ika pwe ngang emon kewe passenger ua mommot mwirum won ena sepenin, upwe fen fokkun mefi ai kinamwe lon letipei. Are ua tongeni sinei porausom pwe en emon kese fokkun unumi sakau. Pun ena wis mi watte a nonnom wom. Ena wis a watte seni pwisin om mochen. Pun mi wor wisom ngeni manauen ekkena passenger ka uweir, pwe kopwe tumunuir. Did you know, upon a week that he and I had argued about drinking, and I told him that, did you know, that very week he flew his airplane into the city airport of Chicago, and when he came down to the runway, he hit a sign. One of those signs you see on the side of a road, of a street. He hit the sign, and he killed himself and all of his passengers. All of them. Oua sinei pwe non ena chok wik, nupwen ngang me chienei nan aua chufengen o anini usun sakau, o ngang ua kapas ngeni i ina usun, pwe ese fen och an unumi sakau nge i emon pilot. Oua sinei pwe lon ena chok wik, atewe a uwei ewe sepenin ne feitiw lon ewe airport lon Chicago. O lupwen ewe sepenin epwe sossotiw won ewe kansorong, nge poukasin ewe sepenin a tarei och esisin mi nom unukun ewe an. Atewe a uwei ewe sepenin, nge poun ewe sepenin a ku eu kukkunen asisin mi nom unukun ewe anenap, nge atewe a nieno i pwisin, a pwan nieno ekkewe passenger meinisin mi fiti i won ewe sepenin. Ir meinisin ra fiti i le mano. When I read it in the big, dark headline in our Dallas papers, just a few inches, just a few inches. And I'm not saying he was drunk. I do not know. I am supposing he was sober. But I could not help but think of the word that I spoke to him. I would feel so much more comfortable if I knew that the pilot who sat in that place for my sake did not drink. Ua anneani ewe poraus lon ewe newspaper ikkei lon Dallas. Ika poun ena sepenin e fen touau seni ena esinesin won fitu chok inch, fitu chok inis, iwe esap fen fis ena accident. Use apasa pwe atewe a sakau fansoun an a uwei ewe sepenin pun use tongeni sinei. Ai chok mefi pwe eni ese sakau. Nge ngang mei chok fokkun chechemeni ai kewe kapas ngeni i pwe upwe fen fokkun mefi ai kinamwe lon letipei. Are ua sinei pwe ewe pilot mi mommot won nenian an, fan asengesi ngang noun passenger, nge i ese fokkun un sakau. The responsibility of this life goes beyond ourselves. I have five brethren, and they are here with you. Wisach ikei non manauach won ei fonufan a men watte. A watte senikich. Mi wor nimmon pwi kanan ra nom ikenan rem. Second about them, he says they are lost. They are lost. They are lost. Ewe aruan mettoch usun ekkei pwipwi. Atei a apasa pwe ir ra mwanecheno, ra poutmwanino. Ra poutmwanino. Testify unto them, lest they also come into this place of torment. They are lost. Pwarata ngenir, fonour, pwe resap pwan feito lon ei lenien riaffou. Pwi kana ra mwanecheno. And in this instance, that word lost means the same thing as it means in every other instance where it is used in the Word of God. They were facing an eternal judgment. They are lost. They're lost. They're lost. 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 Wewen ei kapas ikei, mwanecheno, nonno fengen chok me wewen ekis meinisin non Paipen. Ekkei pwipwi ra fetan ngeni ar repwe kuna kapung lon ewe riaffou me ewe ekkei ese kun. Ir ra mwanecheno, ra poutmwanino. Not their wealth was lost. We lose that anyway. Naked we come into this world. Naked we go out of this world. We brought nothing into it. We shall take nothing away from it. Pisekir me wour, esap ina met e poutuno senir. Pun me epwe chok poutu senikich wouch me pisekich lon ranin ach mano. Sia seneno nupwen sia tonong non ei fonufan, sia pwan seneno nupwen sia tou seni. Sise wato och mettoch rech nupwen sia tonong lon fonufan, sisap pwan wau och mettoch rech nupwen sia tou seni. Not that their wealth was lost, nor that their bodies were lost. Wour esap ina met e poutu senir. Inisir esap pwan ina met e poutuno. We face decay, death, disintegration, corruption, all of us. Kich meinisin sia fetan ngeni ach sipwe kirouno, ach sipwe kitettereno, me mano. But the cry of this man was, "My five brethren are lost. Their souls are lost. Their spirits are lost. Whatever it is that makes a man a man or a woman a woman, they are lost. They are lost." Nge sia ngawan ei mwan a fis pwe pwi kana nimmon ra mwanecheno. Ngunur a mwanecheno. Netiper, neutur, ngunur a poutuno. Ir ra poutmwanino. They were to die tonight, they'd come to this place of torment. They are lost, my five brethren. Ika repwe mano nepwinei, repwe tonong lon ei lenien riaffou. Ra poutmwanino, ra mwanecheno, pwi kana nimmon. And a third thing, they are unsought, unprayed for, unasked. Iwe ewe aunungatin mettoch usun ekkei pwipwi. Ese wor emon a kutta ir. Ese wor emon a iotekir. Ese wor emon a tingor ngenir. The only one in all God's creation that had a burden for those five brethren was this other brother who was in torment and in the abyss. That is an unspeakable tragedy. Ewe emon chok aramas lon unusen forien Kot a chou non netipan fan asengesin ekkana nimmon pwipwi. A fis pwe atei ikei pwir ewe nampa wonu. Nge i mi nonnom lon ei lenien riaffou me ekkei ese kun. Ina och mettoch mi unusen amasok, sisap tongeni aporausa ifa me anoninenin me ariaffoun. There was no Sunday school teacher that cared. There was no father or mother who cared. There was no pastor or church member who cared. There was no friend or neighbor who cared. The only one in all God's universe who had a burden for these five boys was that other boy who was in hell and in damnation and in torment. Ese wor emon chon nouni kinter a ekieki ekkana nimmon. Ese wor emon semelap ika inelap a ekieki ekkana nimmon. Ese wor emon pastor ika emon chon fiti fan a ekieki ekkana nimmon. Ese wor emon chiechi ika chon orur a ekieki ekkana nimmon. Ewe emon chok aramas lon unusan forian Kot mi chou non netipan fan asengesin ekkana nimmon aluon. A fis pwe ena emon aluon, nge i a fen nonnom non riaffou fochofoch lon ewe ekkei ese kun. That is unthinkable and unspeakable. That is, until I sometimes carefully look at myself and look at you and look at the leaders of our church and look at all Christendom. Sisap tongeni weweiti me mefi ifa me ingawan weiresin porauserei. Usun esap fen tongeni tufichin fis tori fansoun ngang ua lechuni usun pwisin manauei. Ua pwisin nengeniei. Ua pwan pwisin nengenuk. Ua nengeni ekkewe chon emweni ach fan. Ua nengeni meinisin iokkana a pwarata Kraist lon unusen fonufan. Do you find in the church where you attend? And do you find in your pastor? And do you find in your own home and in your own circle? Do you find a burden for the lost? Do you? Lon ena imwen fen ia ka fefan ia, non om we pastor, non om famini, non pwisin imwom, non pwisin netipom, ka kuna o mefi pwe mi wor chou non netip fan asengesin ekkewe mi mwanecheno? How long has it been since you ever saw a church bowed down in tears, weeping before the Lord over those who are lost? Inet ewe a fis pwe ka kuna chon eu mwichefen ra pworetiw o kekkechiw pokiten ar chou non netiper ne chungu manauen ekkewe aramas mi mwanecheno o pout mwanino? Ka fen kuna an epwe fis ei sokkun? It is a rare thing today to find a minister or a deacon or a Sunday school teacher or a staff member or one of God's saved anywhere with the burden of the lost upon his soul. A rare, rare thing. And a rarer thing to see someone who is weeping before the Lord because of the tragedy of a lost member of the family or a lost friend or a lost pupil in a Sunday school class. Esap fokkun fis fan chommong lon ekkei ranin ikenai pwe epwe wor emon pastor, emon tiken, emon chon nouni kinter, emon chon angangen Kot, emon mo nge chon chok etiwa Kraist non manauan, epwe weires o mefi chou non letipan ren an tongei me chungu manauan ekkewe mi mwanecheno. Esap fokkun fis fan chommong pwe emon epwe chou non letipan fan iter. O esap fokkun enletin fis fan chommong pwe emon epwe kechiw fan iter. Epwe kechiw pokiten emon chon an famini mi mwanecheno, emon chienan mi mwanecheno, emon noun kewe kinter mi mwanecheno. I have five brethren, and they are lost, and the only one who cares, makes appeal, is this other brother down in the depths of torment and damnation. A wor nimmon pwi. O ewe emon chok a tingor mamau fan asengesir. Ewe emon chok a chungu manauer. A fis pwe ena emon pwipwi, ina i mi nonnom lon riaffou, lon ewe ekkei ese kun. Ah, ah, my own cold and indifferent heart, O Lord, and the vast, colossal indifference of God's people in the earth. Wori me ingauen netipei mi patapat ese chungu manauan ekkewe mi mwanecheno. O ai Samol, ifa me ingauen netipen noun Kot kewe aramas ekis meinisin won fonufan. Ra rarati ir, nge rese fokkun chungu manauan ekkewe aramas mi mwanecheno. Who cares that these five brothers here in our midst face an eternity without hope, without God, who weeps, who prays, who cares, who intercedes, who asks, who seeks, who does? Lord, do I, do my people, do you, my five brethren who are lost? Ion neich epwe chungu manauan o ekieki manauan ekkei nimmon pwipwi, ikei ir ra nonnom nefinach. Ir ra sapengeni ar repwe mano lon riaffou fochofoch o pout mwanino tori feinfeino chok, toaueno seni Kot. Io a kechiweitiir? Io a iotek fan iter? Io a ekiekiir? Io a tingor mamau fan asengesir? Io a chungu manauer? Io a kutta ir? Io? Ifa usun, ai Samol, ngang ua fori? Nei kei aramas non fen ra fori? En ka fori? Pwi kana nimmon ra pout mwanino. You know, when we are removed from God, when revival fires die, and our people are immersed and enmeshed in the world, spiritual things become almost like other peripheral, indifferent things to us, just one of the many, many chips on the bosom of the river as it flows by and carries us along. Oua sinei met? Nupwen sia pwisin toaueno seni Kot, nupwen pwichikaren ach tongei Kot a patapateno o kunueno me non netipach, o kich chon etiwa Kraist non manauach, nge sia kotuenong o fif lon mettochun ei fonufan. Ina otun mettochun ngun a usun pwe mettoch ese wor auchean. Mettoch kisikis chok. A usun chok och apipi ewe out a wano. Sia kuna fansoun ach seseresino, nge sise fokkun ekieki. But when revival comes, when revival comes, Some of the most unusual displays of the convicting Spirit of God happen. They are astonishing when they do. Nge lupwen epwe fis, angangen Kot Ngun mi Fel non netipach ne asefosefanikich. Lupwen sipwe sefosefan, epwe tongeni fokkun amwarar esisinnen angangen Kot Ngun mi Fel non netipan emon noun kana. In the days of my youth, so long time ago, in the days of my youth, many, many years ago, I was preaching a revival meeting under an arbor out in the country. Ne anuoni, fokkun chommong ier ra no, fokkun fitu fitu ier ra no, lupwen ngang emon anuon. Ngang ua afanafan eu fansoun afanafanen sefosefan fan eu imwen chuk, touau seni tenenim me leman. These things, as I review them now, seem so far removed and so strangely unknown today. But when the Holy Spirit of God comes upon a congregation, unusual things happen, astonishing things, almost inexplicable things. Well, God's Holy Spirit fell in convicting power upon those services. Non ai chemeni met a fis non ena fansoun, a usun pwe mi fokkun touaueno seni met a tongeni fis won fonufan ikenai. A usun pwe mi ennetin sokkono seni met sipwe kuna non ekkei ran. Nge lupwen Kot Ngun mi Fel epwe angang non netipen aramas non imwen fel, mi tongeni fis mettoch mi amwarar sisap tongeni awewei. Iwe nge lon ekkana fansoun, lupwen ai ua afanafan, nge Kot Ngun mi Fel a fokkun pochokun ne angang lon letipen ekkana aramas. And upon a Sunday morning, in the service, one of the finest young women in the community, not a fanatic, not one unbalanced in aberration, but one of the finest young women in the community, in the service, burst into one of the most sorrowful lamentations I ever heard. Oh, I can hear that girl cry and sob now over these years and years and years. Iwe, non ewe nesosorun ranin fen, fansoun ai afanafan, mi wor emon fopun a mommot ikenan non ewe fan. Neminna i emon a wor itochun nein ekkewe aramasen lon ewe sop. Ena fopun mi mosonoson. Ese i sokkongau. Mi mirit. Nge lukanapan ai fansoun afanafan, neminna ewe fopun a wor itochun nein aramasen ena sop meinisin. Neminna mi mirit o mosonoson. A poputa ne kechiwingau. A ngungures usun ngang use mo rongorong emon epwe ngungures lon unusen nangatamen manauei. Wou, nge ngang ua tongeni rongorong akurangan an neminne we kechiwingau me ngungures fokkun ikenai mo. Chommong ier me ier a fen feino, nge ngang mei chuen rongorong. Sobbing, crying, lamenting. And the men said, "She ought to speak to you." So I went and sat down by her side. And you know why she was sobbing? A mesuk, a kechiwingau, a ngungures. Ekkewe mwan ra apasa, "Men och ika liewe epwe kapas ngonuk." Iwe ngang ua feino o mommot unukun. Oua sinei pwata neminne we a kechiw? She said to me, "I have a brother who lives in California, and to my amazement, he came by here on the way home, on his way back to California, and he was in the service last night. Last night he was here under this arbor in the service." Neminewe a apasa ngeniei, mi wor emon mwani a nonnom lon California. O ngang ua fokkun mwar, pun atewe a rikito ikei o kouno epwe churikem me mwen an feino lon nenian lon California. O atewe a fitiei ne fan nepwin ewe. Nepwin ewe atewe mi nonnom ikei fan ei imwen chuk a fiti ewe fansoun fan. And the Holy Spirit of God was convicting him, and I could see it, and I could feel it. And God spoke to me and said, "Plead with your brother, speak to your brother, witness to your brother." And because of timidity, because of other things that I don't know why, I resisted the Spirit of God, and I didn't speak to my brother. Kot Ngun mi Fel a angang non letipan. O ngang ua tongeni kuna, ua tongeni mefi. O Kot a kapas ngeniei, a apasa, tingor ngeni mwanum. Kapas ngeni mwanum, afanafan ngeni mwanum. Nge pokiten ai sau, pokiten pwan ekkoch mettoch ua mefi non netipei, use sinei ika pwata, nge ngang ua u ngeni angangen Kot Ngun mi Fel, o use kapas ngeni mwani. And the service closed, and early this morning he left to resume his journey to California. And she said, sitting in the service this morning under this tabernacle, under this arbor, I have felt the condemnation of God upon me for resisting His Spirit when God said to me last night to speak to my brother. A wes ewe fansoun afanafan, a sar fan, o nesor ei atewe a feino epwe sopweno an sai ngeni California. O nemin ewe a apasa, nesor ei nupwen ai ua mommot ikei non ei imwen fen, fan ei imwan chuk, ua mefi non netipei pwe Kot Ngun mi Fel a apunguei. Choun an Kot kapung a nonnom woi pokiten ai ua u ngeni i nepwin ewe, nupwen i a apasa ngeniei pwe upwe kapas ngeni mwani. In our indifference, we're so cold and so removed that we could pass by 10,000 urgings of the Holy Spirit to witness and testify, and it never bother us at all. We're so enmeshed and involved in the world. Non ach nukunuko, sia raratikich, sia patapat non netipach, sise fokkun chungu ekkewe ekkoch, sise mo mefi och, ese mo kutukut netipach fan iter. Sise mo mefi, sise mo mokutukut netipach. Sia tongeni pwereno o amonungau seni ewe Kot Ngun mi Fel a peseikich 10,000 fansoun pwe sipwe kapas ngeni emon, pwe sipwe afanafan ngeni emon. Nge sise fokkun afani ika eteneki an urenikich. Sia fif non fonufan me fofforun kewe. But if the spirit of revival were ever to come, and God could speak to us and we could hear His voice, how many times would it be one of condemnation? You did not testify. You did not witness. You did not speak. Nge are ngunun sefosefan epwe torikich, o Kot epwe kapas ngenikich nge sipwe tongeni rongorong mwenian, epwe fan fitu pwe Kot epwe apungukich. En kese i pwarata. En kese i afanafan. En kese i kapas. Five brethren, they are unprayed for, they are unsought, they are unasked, they are unwanted. Five lost brethren. Nimmon pwipwi. Ese wor emon a iotek fan iter. Ese wor emon a kutta ir. Ese wor emon a kapas eis ngeniir. Ese wor emon a mochen anisiir. Nimmen pwipwi mi mwanecheno. I must hasten. One other thing. What can save them? What can save them? Upwe mwitir pwe sipwene wes. Pwan eu mettoch nusun. Met epwe tongeni amanaua ir? Met ir repwe tongeni kuna manau ren? I have five brethren. Send Lazarus. Raise him from the dead. Send Lazarus. And the wonder of the miracle of one raised from the dead, speaking and testifying and pleading, would turn those five brothers to the Lord. Please, Father Abraham, send Lazarus that he may testify to them, lest they come to this place of torment. Mi wor nimmen pwi. Tinalo Lazarus. Amanaueta atewe seni mano. Tinalo Lazarus rer. O amwararen ena manaman a fis pwe emon a manausefan seni mano epwe fori pwe ekkana nimmen pwipwi repwe kun ngeni ewe Samon. Kese mochen semei Apraham, kopwe tinalo Lazarus. Akkunono rer atewe Lazarus, pwe ir resap pwan feito lon ei lenien riaffou. Father Abraham said, No, they have the book. They have the book. Moses and the prophets who testify of Jesus. They have the gospel message. Let them hear that message and be saved. For if they hear not the message, God's book, Moses and the prophets who testify of Jesus, if they hear not him, neither would they be convinced, converted, convicted, neither would they be saved. They wouldn't turn, even though one rose from the dead. Seman Apraham a apasa, Apw, mi wor rer ewe puk. Mi wor rer ewe puk. Moses me ekkewe soufos ra pwarata ngeniir usun Jises. Mi wor rer afanafanen ewe kapas allim. Repwe rongorong ena kapas allim o kuna manau ren. Pun ika resap ausening o etiwa ewe kapas allim a torir lon noun Kot ewe puk, makkeien Moses me ekkewe soufos ra pwarata usun Jises. Ika ekkana pwipwi resap rongorong o ausening ena kapas, iwe resap pwan memef, resap pwan siwini ar ekiek, resap pwan kun sefan, resap pwan kuna manau, inamo emon a manausefan seni mano. What can save us? None other but the blessed Lord Jesus, the message of this holy book. Met a tongeni amanaua kich? Ese wor emon me nukun ewe Samon Jises mi unusan feioch. Ina afanafanen ei puk mi pin. Neither is there salvation in any other, for there's none other name under heaven given among men whereby we must be saved. No other way but the blessed Lord Jesus. Ese wor manau ren pwan emon, pun ese wor pwan eu it fan nang mi fangeto ngeni aramas pwe sipwe kuna manau ren me nukun iten ewe Samon Jises. Ese wor pwan eu an me nukun ewe Samon Jises mi feioch. What can save us? Our blessed Lord Jesus. And the prophets point to him, and the apostles point to him, and the Bible points to him. Io a tongeni amanaua kich? Ese wor emon me nukun ewe Samon Jises mi unusan feioch. Ekkewe soufos ra itini ngeni Jises. Ekkewe chon kuno ra itini ngeni Jises. Ewe Paipen a itini ngeni Jises. And even the voice from heaven points to him. This is my beloved Son. hear him. And the church points to him. And every witnessing Christian points to him. Behold, the Lamb of God that takes away the sin of the world. Pwan mo nge ewe mongungu seni nang a itini ngeni Jises, iei i nei at mi achengicheng rei, ausening ngeni i. Ewe mwichefen a itini ngeni Jises. O meinisin chon pwarata Kraist ra itini ngeni Jises. Nengeni ewe Lamen Kot a uweano tipisin chon fonufan. And the preacher points to him, and the message tonight points to the blessed Jesus. Look, look and live. Turn, there is life for a look at the crucified one. There is life at this moment for thee. Then look, sinner, look unto him and be saved, unto him who was nailed to the tree. Ewe chon afanafan a itini ngeni Jises. A iei afanafan nepwinei a itini ngeni Jises. Nengeni, nengeni o manau. Kun. Mi wor manau ren om kopwe chok kun sefan le nengeni o etiwa Jises mi irapenges. Nenneno ren Jises en chon tipis. Nenneno ren Jises i ewe a chufen ngeni irapenges. You, somebody, you, looking to Jesus, believing in the Lord Jesus, taking our blessed Savior into your heart and life, trusting Him, coming to Him. Do it now. Make it now. En, neman en nepwinei, kepwe nenneno ren Jises. Kepwe luku lon ewe Samon Jises. Kopwe etiwanong ewe Chon Amanau mi unusen feioch, etiwanong lon manauom, lon letipom. Kepwe luku i, kepwe feito ren i, kepwe fori iei chok fansoun. Kepwe fori fokkun iei. In a moment, we shall stand to sing. And when we stand to sing, you be the first to come. Mwirin chok sipwe uta o kon. O lupwen sipwe uta pwe sipwe kon, en kepwe akkom ne feito ikei. Make the decision now. Do it now, wherever you are. Make the decision now. And in a moment, when you stand up, stand up coming. Here I am, Pastor. I make it tonight. I have decided, and here I come. Kopwe filata le etiwa Jises iei. Kopwe filata iei, kosap mang. Ia chok na ka nonom ia, filata Jises iei. O mwirin lupwen sipwe uta, kopwe uta nge kepwe pwereto. Ngang iei, Pastor. Ua mochen fori nepwinei. Ua filata le eti Jises, iei ua feito. As the Spirit of the Lord shall press the appeal to your heart, decide now, make it now, come now, and may the angels that tend your way as you come listen to the voice of the Spirit. Let God speak to your heart and answer with your life. Here I am. I'm taking Jesus as my Savior, and here I come. Lupwen Kot Ngun mi Fel a angang o atapa letipom, kopwe feito, filata iei. Kosap mang mo nge kepwe etiwa iei. Amo chon nang repwe tumunuk won om an lupwen ka feito. Ausening ngeni Kot Ngun mi Fel, mut ngeni Kot epwe kapas ngeni letipom. Polueni ren om fang ngeni i manauom. Ngang iei, ua mochen etiwa Jises pwe i epwe ai Chon Amanau. Iei ngang ua feito. Kinisou chapur ren ami fitikich ne ausening ei afanafan a keran wes seni Dr. Criswell. Amo Kot Ngun mi Fel a angang non netipom nupwen fansoun ka rongorong ei afanafan. Ika pwe en emon ka mochen etiwa ewe Samon Jises Kraist o eani ewe lifang ese kamo, manau ese much, Ka tongeni pwarata ngeni Jises om luku o tingor ngeni i epwe tonong non netipom, iei chok otun, ren om kopwe eani ei sokkun iotek. Maing Jises, ua sinei pwe ngang emon chon tipis. Nge ua luku pwe en ka mano fan itei o manau sefan. Kose mochen kopwe tonong non manauei. Omusalo ai tipis meinisin o lifang ngeniei ewe manau esemuch. Ua mochen etiwok pwe en kopwe ai Samon me ai Chon Amanau. Non itom Jises ua iotek. Amen. Ika pwe en ka fitiei ne eani ei iotek ngeni Jises, kopwe pwapwa o chip non netipom o sinei pwe en ka etiwa Jises non manauom. Nge usun met Jises a apasa non Paipen, ion a etiwa ewe Nau a eani manau esemuch. Kose mochen kopwe pwan fitikich non ach fan ikei non Nantaku Bible Baptist Church, a fis iteiten ranin fen kunok 10, are pwan non ach fan non Wichap, Kinisou Baptist Church, a fis iteiten ranin fen kunok 11 nesosor. Nge kose mochen kopwe pwan sopweno chok ne suki om radio ngeni ewe Bible Baptist Radio Station, pwe kopwe tongeni sopweno ne rongorong kapasen Kot o mamarita non om luku me tapweno mwirin ewe Samon Jises. Ika pwe mi wor om kapas eis, ka tongeni kokkori kich won ach phone nampan 330-3453. O sipwe fokkun pwapwa ne anisuk me achocho ngeni ne ponueni om kapas eis. Kinisou chapur, Kot epwe afeiochukemi.